Halleluiah. Tuni hih ci banga short speech gen thei dingin Pasian in thudamna tawh hong pia, makaite tungah zong ka lungdam maw, opportunity hih bang nong piak uh ka lungdam cih zong kong gen masa nuam hi. Ka thugente, thugen siam lo ka cianga a hi bualbual le tua dan hi zaw cih ka gennate maw, tua dan hi zaw hi cih dong laksak na ding uh zong ngen nuam lai ing. Ka kipat nading thulu dan khat kong guan a maw, Mangpau ahih leh hope that doesn't disappoint ci-in ei pau ka lakkhiat dan hi leh hong lungkiasak lo lametna cih hi in maw. Lai Siangtho mun khat lungsim nuam ing a, Rom a lian 5 a neu 3 pan 5. Haksatna i thuak laitak nangawnin i lungdam veve hi. Bang hang hiam cih leh haksatna i thuak zawh hatna piang, bang hang hiam cih leh haksatna in thuak zawh hatna piangsak a, thuak zawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, ama hong pahtakna in lametna lianpi hong neisak ahihna thu i thei hi. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guang ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Ei mihingte in i lametna tampi om mate, a hoih, a tamzaw a hoih kilamen, right? Tulaitak bang hi leh, World Cup vai hi leh, we say, like, "I hope that team wins," or "I hope that team lose," kici thei, right? Tua pen ei hope, ei lametna hi ve. Ahang tuate pen i et ciang leitung lametna hi in. We don't know it's for certain, right? We don't know that hope is for certain. It is, there's no guarantee that, for example, bang hi leh, there is no guarantee that that team will win. So, kong gen nop, kong thubulphuh nop hi leh, tua leitungah i lametna pen in hong lungkiasak thei a zong kician lo hi maw, kician lo a zong in tua thu piang takpi ding cih kithei lo ahihna kong gen nuam a, tua sangin Pasian sungah, Jesu sungah a nungta lametna hong lungkiasak ngei lo cih tua hong gen nuam ing. Tua tungtawnin, tua Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, a hong piak Kha Siangtho tawh ci mate, Kha Siangtho gen masa in ei tawh Kha Siangtho, ei sungah Kha Siangtho hong om pen, eite sungah om tua bek tham lo ama itna hong guang ci lai mah, ama itna tawh, ama itna hong guang ahih manin hih lametna eite hong lungkiasak ngei lo ci. Tua hong lungkiasak ngei lo, hong lungkiasak ngei lo lametna a hang pen ama hong itna eite sungah om ahih manin, eite sungah hi lo, eite sungah hong guang ahih man eite in tua lametna i neih ciang hong lungkiasak lo hi ci tua nambat khatna hong gen nuam ing. A nihna hi leh waiting with perseverance. Roma lian 8 a neu 24 pan 25 sungah bang hiam cih leh, hih bangin lamenin i upna in eite hong honkhia khin hi. Ahi zongin i lamet pen i muh ciangin tua pen lamet hi nawn lo hi. Kua in a muhsa nate lamet nawn ahi hiam? I muh lote i lamet ciangin lungduai takin i ngak thei hi ci. Waiting with perseverance, hih lametna i cih pen lamet bek hi lo, perseverance hi patience kisam cihna hi ve. Hih i lamet ciang lungduaina kisam ngiat maw, thuakzawhna kisam cihna hi a, tua lungduaina le thuakzawhna tawh i ngak ding ahih manin tu-in i nuntakna khat i mailam ding hi zongin khat peuhpeuh i lametnate i ngak ciang, lungkia pahpah loin Pasian in ei sungah na hong sem lai hi, amah nasep, a nasep khol lo hi cih tawh thah la ding hi hang. Tua le number thumna, God already knows your future. Pasian in na mailam ding hong theikhol khin hi cih. A thumna hi a, Jeremiah a lian 29 a neu 11 sungah bangci hiam cihleh, bang hang hiam cihleh Topa in kong ci in a, mailamah lametna note kong pia kik ding hi. Na siatna ding uh hi loin na phattuamna ding uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi ci. Pasian in mailam ding theikhol khin mate, a hang aman hong gen lo ai ve, eite i mailam i future ding aman thei, a hang i piana cini, i piana kipan aman hong gen lo, bang hang hong gen lo ahi hiam cihleh, aman hong gen le eiten amah i muanna ding zong a hang om lo thei mate, amah i bang hang, amah i muanna ding a hang om lo thei, amah i kisapna ding zong om lo thei mate, amah i future hong gen khin ahih leh. Pasian in tuate hong gen khin, hong gen lo in ama deihna hi leh, amah i lungsim khempeuh, i bangkim khempeuh amah tawh relationship building cini, amah tawh relationship build nuam a eite hong deih ngiat ahih manin, amah en zong amah i khempeuhte pia in maw, tua tawh amah phat leng, amah zong leng, amah sungah lungkiatna om lo hi cih zong tua kong gen nuam a, thunget ciang bang hileh, ei thupha bek a deih hi lo i ciang a maw, ei Pasian tate ama thupha bek a deih hi lo in amah tawh thunget ciang bang hileh Topa, kei a dingin bang gel na hiam cih thupha lam i ngetnget sanga, Topa nang tawh kinai nuam zaw ing, hong huh in cih lam tawh, tudan zong ngen thei leng, ama huhna kisam ing cih lam ngen thei leng focus zaw leng zong tua hileh Pasian in, Pasian a lungkim dinga en zong amah i relationship build toto in amah zong i mu thei ding hi cih nai. Number thumna hi, a lina hileh hope gives us strength. Cihna ahi kei. A lina hi faith over feeling hi zaw, faith over feeling. Faith over feeling a cih ei pau a hileh bang, feeling tungah upna ci maw, tua pen Lai Siangtho mun hong sim leng, Late nambat 42 a neu 11 sungah, bang hangin kha kunkun a lunghimawh ni lo ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning. Bang hang hiam cihleh kei hong huh ka Pasian ka phat kik ngawn ding hi. Ei kha veivei, i mihingte ei lungkia thei mate, ei i ngaihsutnate, we tend to say, "Oh, I'm never enough," or "I can't do this," ti i lungsim i ngaihsutna tuate om thei in a hang. Hih tengah bangci hiam cileh Late sungah bang hangin kha kunkun ding ka hiam, ei bang hanga lungkiakia ding i hiam mate, ei Pasian i tate, tuate, so tua i ngaihsutnate pen listen lo in, hih tengah kei hong huh ka Pasian ka phat ding hi ci. Tua instead of listening to those fears, kong remind nop khat, remind yourself of God's promise ci maw, ama ei a ding i mailam ding ama i hong thuciamna thute phawk leng, tuate nong lungkiasak lo ding hi ci, ama sungah lametna om hi ci hong gen om ing. Tua le a next ah God's mercy, Pasian hehpihna, Kahla a lian 3 a neu 21. Ahi zongin ka phawk geugeu a thu khat in lametna khat hong nei theisak hi. 22 ah, a bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh tawh a kibang ahi hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi ci. Tuni Pasian i hong itna le a hong hehpihna bei ngei lo ahih manin, eite, hih tengah zing nisuak bangin thaksuak ci nate. He gives us a new strength. He gives us new hope every day, every morning. Tua ahih manin ama sungah lametnate kiamsak loin amah tawh, amah lo ngal deih dang, neih dang um lo, nei lo i hih manin ama tung bekah i lametna koih leng i tei lungkia ngei lo ding hi. Tua le a tawpna ka gen, a tawpna, Jesus is our living hope, ci maw. Jesu pen ei a ding a nungta lametna cih hi in ah, First Peter masa a lian 1 a neu 3na sungah, i Topa Jesu Khrist Pa Pasian tungah lungdam ni. Ama hong hehpih mahmahna hangin sihna panin Jesu Khrist a thawhkiksakna tawh eite tungah nuntakna thak a hong pia hi. Tua ahih manin i lametna kiam ngei lo hi. Tunin, the greatest hope we have, i nuntakna, the greatest hope we have isn't our success, right? It's not about our popularity or it's not about our money. So tua, our greatest hope that we have is Jesus Christ. Tua Jesu i neihna pen i lametna lianpi hi a, amah pen singlamteh tungah hong si mate, eite mawhna tanga si tawh hong, eite mawhna pan hong honkhia ding amah singlamteh tungah hong si ngiat a, a ni thum ni-in thokik a, tuate tua hang a tuni-in a lametna thak eite i nei thei a, tua pen Jesu Khrist hi ci hong gen nuam ing. I nuntakna, everything else may fail, but Jesus never will. Jesus will never fail. So ama sungah lametna i neih ciangin lungkia loin, aman lametna thak hong, i lungkiat hun ciang zong aman lametna thak hong guan thei a, tua i Jesu i lametna phawk den ni cih kong, tua kong khupna hi inteh. Tuni-in i lametna pen midangte tungah ngah lo ding mate, i sum, i nasepna, i lawm le gual tungah ngah loin tuni-in Jesu sungah ngah leng i lungkia ngei lo ding a, strength, new strength, new hope hong pia ding ahih manin tuni-in i hope pen temporary things tungah koih loin, i a nungta Pasian, i Jesu sungah koih leng tuni-in lametna hong lungkiasak ngei lo lametna hong guan ding hi cih tua teng hi inteh. Ka gen sunsun a hoihte Topa minthanna hi hen la, ka gen khialte mawhmaina hong pia un cih gen nuam ing, ka lungdam.